Anya laki din! Hay, awan mo't ti serserbi jay balay mi ijay syudad. Na, adaya mo't balayo ija syudad. Kat, adamot manong. Sa dino tayo na. Kat ijay syudad nga rod. Agraraman. Balay mo mo't ayad ay jay. Kat na, asawak nga rod ni John, di balay kumatan. Ay na, no siyak di si ka. Mabainak amang ibagang awan serserbina. Gaputa balay ti asawam, idi single pie. Ha? Ay na, saan mo kiti nga ulit-ulitin nga ibaga dayta ha? Gaputa, may babain ka lang. Karo no kabagyan nila kay mo, ti makangag iti dayta. Ibagadan tupay aday talaang bagim ti insabat mo, idi kini John. Ha? Pudno timbaga kami. Iso adi mo sang kaibaga dayta. Tadang, bagaan nyo man di anak nyo? Nay, hapay ka na baraw. Ay na, kanayon nakit di nga ibagang awan serserbi di balay ni John ija syudad. Na, ay, nakalasmutan ti magbagat siya, babae. Ay na, nakunayon tatang. Kaslasig siguro agsasaw. E din to taawam kwarta na intulong na. E di na ipatakder di balay. Ay, day tangarot ka, day tamot ti magbagakan ko ana. Adi na pakibiyagan, nagiti na ipundar ni John. Idi saan da pa, yan nag-asawa. Kumaan tatang, di ka tagyaman tada na ipundar ta asawa na. Ay, talaga day jakap siyat mau, saan nagpampanunaw. Ay na, kabsat ko aputot yung tatang. Anya? Ay na, lalako mat gaya man di balay da John ija syudad. Kasta aya? Ay na, huwag manang. Ay una yan. Kat no inbagak adida ilaklako. Sana bale, taado mo ti borders da. Ay na, imbaga nga tamanin dyan na laing akabsat mo ah. Ay una yan. Kat, mano-kano nga iti panangilako da. 1.3 million ka no. Ay agasam man. Nagdakkel mo't gayam agatad. Ay wala, milyonaryo dyan kabsat mo manang. Ay una yan. Milyonaryo nga agpaiso ang ney. Inlako dan ti balay da. Kas kadalugan. Nangip-ipananda nga iti bayad ti lugan da. Ay gadya ka mo manang. Ingatang dangata iti makan. Uray po utem. Awan tumanan ti pakakitaan da itang naglakwan da. Ipandan tumanan amin iti buksit da. Kita man da ito'y dane. Ha, anya day tanana. Ay na, nagganas at talaga tibiyag ti kabsat mo anya. Ha? Kita ngamin ah. Ani, nakasikawin. Sana impatong ti saka na iti manubela. Sana inpos. Ay unay mo day na babae. Ay kat, feel na nga ta. Milyonarya itako naman. Ay, mangibabay na talaga. Ay kat kasta at talaga tibiyag. Aguray ka man, mapanak to di balay data pagong takman. Ay na, nagalas day tangaramid na. Unamlan o kasino akabaknangan. Mangyawat ka man iti eko bag manang. Day taman nga iko ba, kasangsangong. Ay na, basit day ta. JXXL ah. Ha? Apay, ado ay tigatangam? Wan. Ay na, jay gamin importante lang tigatangam aame. Ay na, anyat serbi ti kwarta ngay no saan nga igatang iti makan. Anya? Kuti sumad. Kat, makan amin ti pangiibusan nyo iti bayad ti balay ti asawam iti kinabaruna? Ni manang mat. Taiparupa na pa'y abalay nila kay ko idibaro. Sana maibus. Milyon day jay. Barya laeng day to'y igatang ko. What? Ay nagol,
Kabay bayad mo pa langit ay di 70 pesos sa budget meal. Kat sa nga ribot di Ted mo. Ita, 24 pesos lang ti bayadam. Sa nga ribo man ang tiyawat mo. Awan nga rod ti bariyak. Ha? Imposible ah. Kat no binariyaak ita di sa nga ribo. Di man di exact amount itad mo. Ay na, awan nga rod ti bariyak. Kasta amin ti kwarta. Ho, jak mamati. Anya? Oh, daytoy, 5 gasot. Ha? Exact amount ko nak. 24 pesos sa kasapulak. Anya? Ay na. Memoryado ti rupa makustomer. Kasta ka na yun, di kas-kastam. Kan tiwangwang dito wallet mo. Tapno ko na mga taamakitak ti gargana. Apay, pakitaan na ka di. Adumat ti kwartak dito ay. Anya? One goal. Iso dahil ta exact amount itad mo. Kaputa amok nga da pariyam. Di mo ipakita kanyak dito kwartam. Kaputa adumat ti kwartak. Adu ti koleksyon ko itinaldaw ha. Nagsungit ka mo tin abakla. Imbag ko no maibagay kan katikinabading mo. San mat? Hoy, para magababae. Agbayad kan kunakmat. No sa arumar kan. Di mo ipakita kanyak dito kwartam. Huh. Kaputa no talaga abaknang ka. Apay nga ron alay ta budget meal ti kinan mo ha. Anya? Talagaan na pangsit na bakla. Amamok day. Kasinsinjay ex ko. Ay na, di ko namkit di, nabainan ka. Agasamot ngamin, at damot piman baryam. Ngamjay kiti sagsasangaribo ting kainruar. Talaga kinaparamag daytan. Ni manang mo. Kat isumat. Numaminsan ngamin, sana kas jeti aramidem. No dati baryam, iso ati pagbayad mo. Nang runa no basit lang matiginatang mo. Manang. Uray syakmat ano kas jeti aramidem kanyak. Talaga ang makaungatak. Amangan numang tibabak pa iti tao. Anya? Maas-asarak to pa yan kan kaitay. Awan lati tao ay inungtan ka ah. Imbag ko ma, noon libre nak iti lunch. Tapno mairaman ak mo tita milyon mo. Anya? Ay na, kasla nagpaspas mo ti pa nagkasgastos ti kabsa ti aw. Ay na, saan lang nga kasta tatang? Talaga kita na partak ah. Ay, andyan ay ti kabsa ti aw. Ay, may paypay sujay kinunan ni Manang Lor na kanyak nga ron tatang. Hapay, anya ti kunana. Adi na mapupuutan, naibus gaya man ti kwartana. Takas ano, tunggal na panday di sentro, mapunno iti kompormila di tatidakkel nga ikubag na. Ay, kano di danto may kami bagbagaan. Ni Jun kumamot ah. Isumot tag desisyon no daduma. Pampanuy-nuyan danto may kami ti kabsat mau. Doon niya timbaga ni Amay. Wanlawan. Ay, sus. Sayang tinaipundar da kumaasan ni Kwada. Ay, tsaka mo iti tayo bayaw ko tatang. Na-inlove siguro iti kastao na kinami. Iso akasta. Nanamir na. Ayan na ngay magtibalayo. Ha? Apay adi kay agpatakder. Makipagnanaed kayo laeng kadagiti anak yo. Ay na, awan pa'y nga road. Apay ngay. Di ikarigatan nyo ti mangipatakder. Uray kalkalapaw laeng. Tapno addamot kabukbukudan nyo abalay. Mayat ko ma, nga agpaiso tapno lumasin kami. Awan pa'y nga road kwarta me. No pada ko mati asawak ti asawam, nga ada balay na iti kinabaraw, ada kumamot ti ilakok iti 1.3 million. Tapno ada kumamot ti pagpatakder mo iti balay. Ha? Una, isuan nagasat ka. Ta ada balay ni John ide nga inlakom. Kat isu itan tinagnumaran nyo iti anak mo iti kinabalasang mo.
ami. Manang, Apay, di ka dinabainan. Amom ti kahit asawon ni Nana Mirna iti dayjay nga imbaganakan ka. anya manang. Ay na, talaga di ka makataros. Ha? Kaya't nang iparupakan ka, ana imbagpay ni John. Taad dati na ipundar na idi barupay. Nga iso ti indanon nakan ka. Idin to tasi ka, kat jay labado kun anak mo ti kinabalasang mo ti insabat mo kan kuana. Anya? Kat isumat. Uray may sa atakuri. Awan apulos ti insabat mo kan kuana. Ni John amin saan ay ha. Anya? Di mo man ang sakitan na ito nga ibagbagakan ka. Gaputapud no mat. Ay na, isumo lagayam akas ti ibagbaga ni Ami kaniyak. Apay ka din, Nana. Kat no pinicture na ti balay da sana impose. Sana kinapsyunan iti bunga ti kinagagat. Ayun na yan. Talagang awan ti babay na day takabsat ko, ha. Wala, bungat ti kinagagat ni John. Ay nakatbay ama. Feel na nga raw ti kinamilyonarya na. Kanapintas ngamin di balay da. Napintas terwar na, ah. Kung sumrek ka, ay na, naimbag tada kurtina. Anya? Ay, kunak manunalpas di balay da. Ay saan? Iso ako nakadi na labsan ti agsaok di kamsat ko. Kunak ano nalpas, tadamot yung milyon na. Nawayamot tayo nga aramatan da kuma. Ay nanana, kasano adi maibos kat gastos dito, gastos iyay. Awan maibos adi na oras, maibos adi mapupuutan. At di man ti eko bag ami. Ay nasukatamday tamanang. Kat, isumot da ito di pagkarkargam iti katgatangam. XXL nga eco bag. Sukatam iti small. Isuman ti awat mo. Abay nga small. Small ka di itan ami, awanan ti XXL. Awan nga rod ti maigatangan. Kat kisayam di milyon mo ah. Ay na, tunggal agsao kayo. Milyon. Apay, ti milyon, maibos. Aya, Katuan ba? ay na, kaslakat ko ang mga iti balot ah. Gumatangak man iti maysa. Dua ati gatangam manang. Iraman nakmatan Katno dinak inramraman, hindi adati milyon mo. Anya? Joke only, ami. Alawan, mga lakamatan iti kanam. Tadyak matlakayat ang mga anak, adi ka mangan. Ala, di ka madanagan. Saan ta amaong tan dito, ita saan asa nga ribot iyawat ko a kwarta. Gaputa 24 pesos laang mat, tibayada. Anya? Papanam ka di ami. Mapanak man makitangdan nga agiruot ijay garden datata milyong. Kahit, apay nga magmagna ka, apay adi ka nagpaitulod, adamang ilugan nyo. Awan nga rod maikrudo. Apay, awanin kwarta mami, naibusan dyan milyon mo. Ha? Ay na, kano di mo't maya tibiyag nyo. At dadi tapos siya na ipatong tisa kayo iti manibela. Anya nga ita, nakaparada mo't tanjalugan mo. Eh wala, ingka makitangdan. Ano sa mo na? Anya nga rod nga ikat naibos ka nga rodan ti milyon mo. Di ta ka man laangan. Ay, kaslang subsubli aminin kanyak dagiti imbagbagak idi. Angam anyangay nga rod. Ano sa kun Umayak man, ame. Ay, kuwan anana. Ala, sumrak ka. Agyaman nak. Ay, ano nawara ti balay ko. Jak pa'y nakaisimpa. Wan nga raw, apay akas to iti balay mo. Kunak man nunalpasan ta damot milyon mo. Ha? Kunam kanyak nga awan pa'y balay ko taawang nga rod kwarta. Saan akasken ka nga adda je balay nila kay mo ide nga inlakuyo. Kat nakamilyon ka dagos. Kam saan nyo pa'y magayam nga impalagpas iti balay yaw. Ha?
Kunak ano na pintas da iti balayo. Iso adamdamagam no ayan na mo ti balay ko. Gam na ipadamat iti balay dagiti anak ko. Ipanam nga iti milyon mo. Ah? Ay, kuha na. Ay, sige, panawan ka pa'y. Inaklabiit agpapudot iti danong. Alawan. Talagang isubsubli na amin ang dagiti imbagbagakan kwa na idi. Ay na, nakababain mo't gayam. Ay na, naamiris ko amin nga imbagbaga dagiti tattao kanyak tatang. Imbagbaga nga. Basta, nagado. Katay na, makapasakit. Napaiswanak tatang, tagos sa puso. Ay, kinapudno na gamin, anak ka. Iti nakaigam ka, iti 1 million. Ay, sus. Ni mato adagos ti purwam. Unay kayo matan tatang. Nasaki lang arudan tinakam ko. Ay, agpanunot ka kidin, anak ka. Sinayang mau tinaglakwan niyo iti balayaw. Tamod gamin makmakan, bado, ke pagpapintas ti ino na maginatgatang. Esos, anya nga ita. Hay! Papabainandakan. Hey! Ngarot tatang, nakapagpanunot akong gusto gayam dagiti imbagbagayo kanya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Apay, nakaamam nga ado tilon ko. Kinimanang Hilda Jay ka aruba mi? Kat, asino pa'y kumati sa baling agnagan iti Hilda dito lugar tayo? No saan adya ka arubayo si kaamot? Ay, tilamo ngamin nang itis-tismisan nan. Wan, nakadanon ijay pungto, aging nga ijay kabangibang apurok. Unay mutan. Kat no kanayan ngamin amapan ijay ni Manang Hilda. Agtrab-trabaho ijay? Saan? Mapanla ang makichischismis. No kasta. Wan, iso ti numero 1 at chismosa dito lugar tayo. Kat malas mo, takaaruban pa'y amis mo. Ay nalakay, siyak manen ti talk of the town. Wan nga rod, sikat pagtutungtungan da dita kantina. Uray ka dagiti pagpupukisan. Inkismis na kami ni Manang Hilda. Kunakon kahit. Idi pa'y lang ay isuti suspetsak amang iwarwaras ka dagiti nagado at chismis dito'y lugar tayo. Ay, jakton padpadiguan. Sikaman ngamin. Mahilig kang agpadigo iti kaarubam amang ichismis madgayam kan ka. Saan ton at alaga? Uray agparti tayo iti manok. Jakton padpadiguan day ta at chismosa. Maagot mo ka di day lakay. Wal nga ron. At ang sa gituntuno iti manok Suro tekman tinagapuan ti angot. Ano natin nagkaditatawa? Ay alwadam. Amokon bakit? Amokon no sa dino tinagapuan lay diyang angot. Ay, sa dinaw? Di tabalay dalag rin. Nagpartida man rin iti manok. Ay, sana ko nagluto iti sidaan lakay. Urayan talangan ti padigoda. Sa bagay, tunggal agpartida iti manok. Patiguan na tamag. Sigod mo't nga aramidan nila gring dayta. So nga, agkuyakoy talangan dito lakay. Urayan ta ti panagtuktok nila gring di tari daw. Nga awit-awit na, ginakamallo kong akar ni iti manaw.
Unay dayto inlutok akar ni ti manok lakay. Saan tayo ang maibos dayto eh? Wan nga rod bakit? Kaya't ko kumaapadigwan daman ang hildakin nila kay na. Ang gaputa inchis misnak ang nakadanon pa'y ijay ungto. Jakon padpadigwan. Kahit imbagam mat asaan mo napadpadiguan. Katun. Ala. Ayabang din na gito ubing ta ibusin tayo asidaan day ta manok nga inlutong. Adula amin day ta apadi-padigo. Ichismis na kantong matlaang. Mangmangag mo tayo bakit? Ay, tiyan ko day jay uno. Tiyan mo. Diyan ang unsa. Agsaraw, tamabisin eh. Kunak man no tiyan ko. Na mabisinak mo tang. Awan mo, jor orayin ta nga ipadigon lagring. Uwan nga raw. Apay ngay. Tanawa man di tatawa na, numang mga dapay lang. Kita man. Oh, anya tinakita bakit? Nalpas dan alangan lakay. Kitaam. Naidepan ti silaw ije kusina da. Ayun. Kit uray tintiro abalay da, nagdapan di tisilaw. Kaya't nasawan. Nakaturog dan. Nalipatan data pinadiguan bakit? Sana mabalinda ito'y. Anya sana mabalay? Istorya ak di taruar aran... Istorya ak di taruar an naimot da ije alagreng. Anya? Mangipadpadigumot ini. Apay nga itatasanan. Ay nagbalin nga Nagbalina nga imot da ita alagreng lakay. Nabisinan tapay ang nagururay. Gayam mon sa mati karuba mi nga imot. Ha? Asino karuba yung nga imot? Manang. Nilagring Saan ka di abisprint mo? Nilagring titakdak kamatin yung nga imot? Wow, imot na yung babae. Kasano ang nagbalin nga imot? Ay basta. Isoti ka iimutan na karubak. Nagalas ti ugali na. Kasta aya. Amaw, saan na pa'y anabay bayadan dagiti nagado alone na? Way umut-utang manan. Isumot na ita tinuwaras yung iti manang. Ita, awanan ti mayat nga agpautang kan kwa na. Gaputa imot nga may. Kasta aya? Kayat mo pa'y kaday. Ti makigayam iti kaskan kwa na nga imot. Ay, saan Diya kaya ti imot agayam. Imot lang nga rodan. Nagado pa'y tilaw na. Ay nakababain agayam dayan. Imutak ka numanan lakay. Nagkunamay. Isumot tinwarwaras ni Manang Hilda. Nakadanon pa ijay ili. Sus, apay ka nga imot ka. Jay asiguro saan ko apa ng padigukan ko na idinagparti ak iti manok. Day takit nga men. Rinuam mumot nga men. Ti agpadigo ka dako ada. Good. Jak gayam amu akas tati ugali na. Ita si Kantidakas. Ay, nagmalas taa talaga. Tati kaaruba ta, kichismusa. Oh, Hilda. Inaldaw kan sa mo, ito na mapmapan makichischismes. Inaldaw nga. Inaldaw ka nga awan dito'y balay. Katnay, nagwara na ito'y balay. Di mo pa'y malinisanan. Nagatupay ti lalabaan. Di ka pa'y makalaba. Kat, ado pa'y matibado nga isuot mo. Kan may sa, mapankalahang mo't ije taltalon. Masapul ay akalablaba tibadong. Saan na? Ngam di ka mo't matataon dito'y balay. Kanayo nakmot nga ada dito balay. Kasano ngamin makita nakat inaldaw ka mo't arumwar. Ultimo nanganan, di mo pa'y mainawan. Di nanganan tayo iti bigat, masang putak manan iti malam. Siyak pa'y laang taginaw. Nyamot. Ay na, nakarikreklamo ka mo't. Na minsan ka lang nga naginaw Kisa-kisa yaman mo dahil tapan na kichischismis mo Kakaiso na nga isulang matiliw-liwak iti biyag ko. Inton kwan,
makabirok ka iti kaapam, kapo iti kinachismusam. Asinaw ti mga pakanyak. Asinaw, irarab ko di kapitakan. Po, nagtangsit ka ngagsasaw. Tapnoy bagakan ka, kabagyak ni kapitan. Angkel kumot ni Apo Mayor, ni gobernadora, kasinsin ko. Kat di pulis tayo ditoy, kaanak ka. Na, kabagyam gayam aming ada iti turay. Isungawan mabalay na mga pakanyak. Idak mabalin asagidan ta kabagyak amin dagiti ada iti turay. Isuda ti idarum ko, kan ipabalad ko. Gusto nga roden. Awanan ti may bagakpay. Uray sika, uray asawa ka, nuluk-kulukunak, idarum ka man. Diyak lang nga ro dagtagtaga rin. Irumbang lang. Di na kontra-kontraan. Awan ti mabalin amang kontra kanyak kunak tuman. Awan, bakit? Adaya, saan ka kontraan? Nagadulakit din ti istoryaan na day taak arrobak at chismosa. Ay, wan lagring. Saan na akayat asumardaw? Kalpasan nga yung chismis na nga adutilon ko. Kan naimot ha. Anya nga tapay nga iti sumaruno nga chismis na. Ha? Siguro makaungungot ka na niya. Ay talaga agtigtigirgira ko na Kalma ka latta ka di. Agangos ka itinaunag kat agkalma ka. Kaya kun nga ipungot-pungot day ta a babae, oray pa'y inaunangam siya. Saanan? Taamom, is-istoryaan na nga awan ka no ti makaiturod amang kalaban kan kwa na. Takabagyan na amin dagiti adda iti turay. Kat, maan-ano ko man no kabagyan na amin. May salaan ka nga awag na kadakwada. Aksyonan adagos dagiti pulis ti ibagana. Kunana day ta? Naglastog nga rin magsasausi ka. Isu nga kabutang da dito lugar tayo. Gapo iti ibagbagana nga impluensya na. Nagsabat kami ti Dayjay Alagring. Kat amom tinaramid na kanya. Kinusilapan na ka? Ay, saan? Kinadal na ka? Kasano? Kadi mo matsardangan nga ichis-chismis ngamin. Di nak pinanpansin. Kahit apay nga agungat ka ngay. Di nak gayang pampansinan. Nasakit tinakam ko iti Dayjay nga inaramid na. Ay na, uray nga tamot siya no namin anon nga ichis-chismis na. Di ka mo't pampansinan Idarum kun sakit di Idarum mo. Di nakalaang pinampansin, idarum mo na dagos. Ay, di kalabay-bayan. Di nakamot inan-ano. Di nakamot sinagsagid. Anya ko matiraso nga idarum mo ngay. Kaputas saan ang nakariing ni Hilda? Siya akong timang templay di kami. Ya akong ringan. Tamo ka mo pantuman lang manan makichismis sa bigbigan. Lakay! Lakay! Umay ka man dito, darasam! Ni. Apay nga tan. Apay bakit? Kita man da ito bibig ko. Ni. Apay? At na nagtubo at taramidong di tabibig mo. Abay ngayon anagalo ti pagtubuan na dito pa'y lang mat bibig ko mat. Nga rod man Sa pinagdakal. Ay, jak kayat na ito at aramidaw. Sino nga iti mga yak nga agtubo at taramidong iti bibig? Kasano ako ngay ama kapangan no kastoy. Awan, saan ka na makaigop iti kape ko namkit di Ay, nas ka na maagasan na ito at aramidong iti bibig ko lakay. Nagag mo dahil ba kay? Wan nga rod lakay. Apay nga agpukpukaw ni Manang Hilda. Agik-ikis ko naman kiti Apay nga ta. Nasakit siguro ating ipan na. Imposible mo't na. Ay, jak kayat ka na karamidong na. Nay, nagpukaw manan. Wan nga rod. Nagpukaw manan. Anya nga tayo ti mapaspasama.
ni Manang Hilda anak chismis. Kaano nangagmikin nila kay kung agik ikis. Ha? Taapay. Kaslaad na sakit na. Day nga taulo na, wano? Ngipan na tinasakit. Sa bagay, nasaya at mga no saan arumwar, tapno saanan ang makaiwaras iti chismis. Sapay siyak ti kay kayat na nga chismis. Wan nga rod, ah? Uray no awan met basol ko kan kwa niya. Hay, jakman amo no apay akagurugura na. Nalayunan manan, dati nagtubo at aramidong dito babig ko lakay. Ha? Ay, wait. Apa nga atalumot tayo? Limtagan na iti bibig ko, jakon makapangan. Intan iti ospital bakit? Tanya, makita dak nagititat tao alimtag ti bibig ko, anya lahangan na ti maibagada kanyak. Eh, kasiyempre, uyawunda ka bakit? Di nakpayam mo nga sakit mat, awan sir-sirbim nga asawa. Kati sumat tinararamid mo ide. Tila inuyaw mo. San ka pa'y anapnag in chismis mo pa ida? Nagut-ot to'y bibig ko lakay. Mano aya at tao tin chismis mo bakit? Abay nga ipabilang mo kanyak ngay no manaw. Aduda? Aduda apay adamagam dayta. Ay, nas ka na bilangam. Taamangan mo kasday ka adot agtubo at aramidong di tabibig mo. Aniya, ay, sana mabalin lakay. Ay, kabagyam mo amin nga da iti turay. E di agpaagas ka kadakwada. Nay, Manaw, apayasan arong rumor di tabalayo ni Manang Hilda bakit ma? Kano nagtubo tinagado at aramidong iti bibig na. Isugayam amang mangagmeng agik-ikis. Diyan man mo, no apay nagado ang mabali na pagtubuan na, iti pa'y bibig na, tinagtubuan na gidya at aramidong. Ang mga notaramidong tikismosa day tamanong. Ha, adaya kasta sakit. Idi awan, ngem itatarim so ti adu asaksakit. Adan manong, ti awag na di taasakit. Taramidong tikismosa. Kitaan niya nga itagas na. Apro ka di ti ulag, wano dalam ti banyas. Amoyo ti kabilgan nga agas na day tamanong. Isardeng nan ti agchismes. Kitaan niya pa'y. Isardeng na pa'y ti aguyaw iti pada na atao. No aramiden na day ta, sumagmamanulaeng nga aldaw, umpes dagiti taramidong na. Ah, kastaya. Malala, isuman ti bagakken kwa na adeng. Agyamanak agyamanak iti imbagam. Numasapul amapan ka di kagatuan at tuktok iti bantay. Mapan kan lakay. Mangbiro ka iti agas dito yung nagtubo at aramidong dito bibigkaw. Pagulyan nakpailaan mo, di ta ka nga tuwa na tuktok ti bantay bakit? Ada ka no ti agas ijay lakay. Awan ijay, nagkunamaking ka. Amom, ti agas na dayta asakit mo. Kat ibagamon Isardeng mo, ti agchismis kin aguyaw. Iso ay ti agas na. Iso, ti kabilgan nga agas na. Kan may mayat pa'y numapan ka dumawat iti pamakawan ka dagiti na chismis kin inuyaw mo. Ay, mapanak intun bigat. Mapanak ni tabalay na lagreng. Kandag iti na do mga inuyaw ko kung chismis ko. Ya, puka. Kanya laki nga minon ay day tanga aramid mo. Iso nga agbalbaliw kan. Tapno umadupay dagiti gagayim mo. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Norma, dayjay ka di ti asawam. Wan manang. Ne, apay ngay, katkatawaam ka din nila kay ko? Ay na, nagnisit gayam unay nila kay mo. Apay, taga-ano ka di? Ijay lang mat kabangibang nga ili. Basit gayam alalaki. Kurang nalaangan kat kaslaan sisit. Apay manang, nakakita ka din iti alinsisit? Unay kamatan, Norma. Apay nga iso ti kinayat mo. Kaano kas labakas? Ay namanang, saan ang napatag kanyak tinaimpisikalan? Tinapatag, napudno kanyak, kandi nakpanawan. Si kangay manang, sa dino ka di, ti ayan tinakasikogkan ka. Apay adi nakainkasar. Ha? Kaslasan mo pa nga impaspasyar ditoy. Gaputakaw awid mo laang, ididimakalan ti tiyan mo. In pagarup mino, daka di syudad nga agad-adal iti kinadoktora. Aganak kanton abalasang. Anya? Saan mo't gayam nga agpaabak dayjay anormaan niya? Ay na, basol mo ah. Apay nga minakas jay timbagbagam kan kwa na. Ha? Apay, di mo ka di pampanunutan amasikog ka. Narigat tagsasaw, Delia. Isong agpanunot ka man. Anya? Baliwam day taugalim si Kadelia. Nalaing ka nga aguyaw, kas kadamang dilaw. Ngam no si ka ti makangag iti ibagada. Ay na, kaguram amin aparswa. Anya, kahit isumat. Nanang, no di mo kayat ang masakitan tiriknam. Agsardeng ka na. Ay na, kasla pumutukan day tabuksit mo. Ngam umanistorya ka pa'y laang. Kurang laangan, ipugiit mo pa yan. Anya? Apay yung taakas dyan ni Manang Delia, nanarita. Apay ka day, Norma. Nalabas ti kinauyaw na. Ay na, as in. Atiw na pa iti grabe ko naman. Ha? Wala na, tila madildilaw na. Iso ako rakan kwa na, adi na labsan ti agsao. Gaputa di na amot ti sumarsaruno nga aldaw. Ay, pasensya am kumalatan jay anak kaw, Norma, balasang kaw. Wan na, anya nga rod ngay. Awan matan ti mabalidan tayo no talaga akas jay ti ugali na. Wad nga raw, ang ay na. Mangibabain ti kasjay nga aramid na. Wan nga rod na, ura iti kaaduan ti tattao, ibaga na latan ti kayat na nga ibaga. Nasubraan nga raw ti laing na. Nalaing amang istorya iti pada na atao. Uray siguro pumutukan jay buksit na. Ala, ikarigatan na latta ti agistorya. Nagpas ngay Candelia. Ngam awan pa'y matidamag may papan iti ama ti anak mo. Manong Bernard. Hapay, sa dino ka ditayan na? Basta, di yun damagan, Manong. Ay na, Delia. Iso nga itan, sarde nga mon ti kinauyaw mo. Tinapatag, napudnuken ka ti lalaki. Di uray man kas labakes ako nam kininorma. Ha? Apay nga min akas jeti imbagbagam si Cadelia. Agyaman ka, taninorma tinaranaam. Tano saan? Amangan no karkaro na ibabain ka. Nene, apayan Agusto. Apay ka di manang. Nagalas magayam ti pannagnam. Kasla pannag na ti pato. Anya. Adi pa'y nakarkaron ton, inton magnaka iti sangat. Una yan. Kasla kanto pato nga agwid-widawid ti ubo na. Ay namanang dilya.
Nawanin ti baga, magtalnakan na. Ha? Kay sumay. Apay panagkunam ka di, napintas ka. Kano sa kang kantubay. Isun sa pinanawan na katinakasikaw king ka. Tayo di miningmingan na siguro anay bagday tayo soram. Naupay king ka na namin pinsan. Anya! Kay sumay. Ay na, kasi ka mo dilyang. Sa kang kalangaro din pinanawan na kapay tinakasikaw king ka. Ay na, kasi ka talaga. Nay. Apa yan, Delia? Sa balimot ng di panagnam. Si kamot manong, takatawaan nakpay mo. Apay, ano kaya? Takas ka madlapaton amagmag na. Ay na natinagak nga rod ije puon ti mangga. Anya? Apaw. Talaga aday takanam ti amum abiro ka na niya. Ay na, kaan anak mo pa lang idinapan abulan ngam agkalkalay at kamanan iti puon ti mangga. Si kamot manong, tila ibagbagam. Di ka man agisawang iti anya dita, tanalakaak amasakitan sipod na ganakak. Diyos, Delia, no sensitibo ka. Rumbang kumalaang nga rod asensitibo ka matitirik na tipada matao. Saan atila maisawsawang mo? Jesus, ay ngamay na. Talaga nga umlikak no makitkitak na ita panagnam. Kaskalapato talaga. Nya! Apay nga ta, itaman pa'y nga awan ni Delia, imbagak met nga agluto ak ita iti salad. Wan ngagpaiso. Nagrawat iti salad. Subo nga uray aglulong pa dagiti pasta ijang hiwat na. Anya? Ay, kahit isumay. Ay na, agure ka man. Amangan no saan nga umay dayjay. Nasakit nga ta tinakam na kanya kay. Apay, nagapa kayo manan. Saan nanang? Ngam, kinatkatawaak. Ngamin. Jack malapdan ti illikit. Anya? Wen, gabuta ka sa lapato no magna. Anya? Kadawin mo't. Kimalay at kano iti punti manggakit na tinag. Iso aday jay. Nadangran ti saka na. Nasakit ka nung arod. Iso akas jay numagna. Kaslaye panagnaman ti pato. Ay, daytan ti pagbagakan ko na. Dayta ti pagpanunutan na mo't kuma. Kano sang kaibaga na kano akas lapato ti panagna ni Agustaw. Anya? Wen, iso ako na ni Agustaw, amang ibabain at talaga ni Delia. Taado ti tao, idimbaga na dayjay. Ay, anyan daya agalad ti kabsat ko. Talaga adi agpampanunot. No iso ti dilawin da. Naglaka masair. Rumbang ko mga agpanunot. Sana dilaw. Paray, anibersaryo gayam datatangken nanang inton bigat. Umay kayon to ah. Ay na, mayat ko ang mga no pabainan na manan ni Delia, paray. Ay na pare, saan ani Delia ti rason tapno saan kayo nga umay. Wen pare, bayan nyo latan ni Delia. Gaputakas di at talaga ti galad na. Nagalas. Ay, nagalas nga raw, Jo. Naalas at talaga. Akas butiki naalas ti ropa na, Jo. Kawa mo paray. Nalay nga mang dilaw. Ngam di na pa'y magkita nga muna ti bagina. Ay na, nagalas nga ugali at talaga. Ay, kuha pare. Ulitag man na. Ay, pasensyaan nyo lat ako man ti kabsat ko. Winlatan na paray. Nyangarog ngay. Tano siyak ti agsaw. Ay na, amangan no agsangit pa iti dara. Kawain. Isong agtatal na lang paray. Ay, agyaman ak pare. Gapu iti kanayon nyo apa nagpaspasensya kini Delia. Ay ngam pare. Ay, jayaw awis ko ah.
Ayun na paray. Awan pare, umay kayo. Tano ni Delia ti patpatsin nyo. Si Katilugi. Ay sus, di mo maramanan ti pulutan. An, unay matday tadapan mon milaw. Kasla makataon adi ka nagugugas. Ha? Naimbag man, tadalat na nangayat kan ka. Ha? Ngam ay na, saan mo't kit di anakaskas daaw no nangisit day tadapan mo. Gaputa ultimo day tarupa kan tenged mo. Ay na, nakangingisit mo gayam. Delia, Oh, sana ya kakabsat. Ay na, no siyak ti kastatit sura na. Ay, mabainak amakidupong iti kakastawi. ala, Delia, panawon ka pa dito, ah. Oh, naikamatan dilya. Apay atilay bagbagam kinimilo. Kita man, nagawi doon, kat saan pa'y anangan. Apay, di na aya maaklon anangisit jay dapan na. Oray pay, anya tiga po na nga ing kaibagbaga iti kaadwan ti tao. Kat talaga mo't akas ta nanang, sana bali at apudnumot. Ay na, Dilya, apay, di mo ka di makita day taima kendapan mo. Kano nakangingisi da mo lang, kasla kamuting kahoy. Da kayo mo, nanang, kahit isumag. Anya, anya nga ita, nasakit tinakamaw iti imbaga. Da kayo mo, nanang, kasla sa andak nga anak, gapo kadagita nga ibagbagayo. Ay, ka talaga akas ta, Oray anak ka, ibagak no amok ahusto Bareng agbaliw ka man mag iti oray 2%. Anya? Wan, baliwam day ta ugalim. Ta oray nagalas kumaday ta rupam, no nasaya at mati ugalim, mayat kumamot ti pakasarsaritaam. Anya? Ne. Apa yan, Delia? Pudno gayam ti ko nadaan niya. Nagalas tay tarupam. Naimbag ta saan ngayon bahala ti anak mo. Anya? Kay sumay. Da kayo mat manong. Nasakit lang arutan tirik na kininanang. Nayunan nyo pa'y lang, ma. Ne. Apay? Anya mo ti pagsaksakitan tinagam mo. Kano kinunana nagalas ti ropa. Kapudno mo't kami. Anya? Ay, Natalia, awan ko mati marikot ken ka. No nasaya at day ta ugalim. Agbaliw ka ngaminan. Kita man, sikan ti pagsasaritaan ti bumarangay. Gaputa amin anasasaom maipapan ka dagiti karuba. Nagbalatak madlaken ka. Anya? Ketuan, iso asapay ko ma, taday tametan ti pagnakmam. Ay na, isinadamagaya man ni Milaw. Kay, anya ko ma. Ay na, asino nga tamot nga itimang sublat kan kwa na. Arig nan akilaban ni Margie. Anya, one mat, kilaban ni Margie kunak, tanagdenden na adamag. Kitaan tayo man no asino timang sublat. Ay na, di kaunay dilya. Tamangan no si kakit day timang sublat. Anya, ay sus, pakpakawan. Asino kumangay timang sublat iti day di alalaki. Kaano naglaad? Kas labi nati ti uram gapo iti kinangisit na. Apay, panagkunam kaday ka na po daw ka, Ay sos, di mo man labsan ti agsao ko na man ang dilya. Apay, di ka pa'y ayan nagnakam. Kita man, kunam anangisit di asawa ni Norma.
Angam ngimisit kamot ita, gapo iti agduduma a chemical nga inus-usar mo iti rupam. Kung namanan iday, akas lapato ti panag na ni Agusto. Nga manya nga ita, naipada kamot. Anya? Ala, pagandarom ka iday, dahito utak mo. Di mo urayan ang nakarkaraw, ti mapasamakan ka. Delia, kasla napintas ka ah. Ha? Kasla ka dila ang Milo? Napintas ka kunak ko Delia. Kasta niya. Delia, iso nga agayatakin ka. Ah? Agpaiso, Milo? Delia, I love you todo. Walang preno. Milo, di kan parigatan. I love you too. Ah, ano kasta? Agdil na nga rodin, Delia. Ay, kato na, Milo. Awan parikot iti da ita. Ay na. Nagpartak ti pasamak. Anya pasamak. Apay nanang, di mo ka di pa'y nadamag. Ti anya. Kedno imbu nagayam ni Delia ti Bado na ijayan ni Milo. Anya. Tapay ka now. Ay na, nagkapoy ka mo nanang. Agdenadan Anya. Wun, agdenadan Kuna ni Milo nga inaram na ni Delia idi Martes. Iso nga idi Miyerkules, ay sos. Imbu nagdan ti Bado ni Delia. Iso nga agdendenadan ita. Ay, unay matdaytan adilya. Uray kumamanon bagana kanyak. Awan pa'y mati ko na nga ibagana. Ay, unay yan. Ay na, katawaan dan to ni Delia. Asino ti mang sublat iti kalaban ni Margie kung kunana. Nga may sumot kaya. Ay, day tangarod ka it anak ko. Ay na, kunana analaing amang ibabain itipada na tao. Ang sigurado, isumot ita ti maibabain. Anya nga ita Delia, kinan mo mat amin asaom. Ah? Si kamot gayam tinang kilaban iti kilaban ni Margie. Kundi sao kan to mga min. Ha? Kan anya jay kunam? Nangisit ti asawak saan aya? Anya nga ita? Nakidan na kamot la iti pada na anangisit. Ha? Di ka makasungbat tapod no amin ti ibagbagak anya. And worst, inayat mo ti lalaki nga inuy-uyaw mo. Ako nam, adi mo pagan ano. Norma. Ay na! Siyak mo tanti mang katawa itakin ka, Delia. Numaminsan ngamin, di mo ngamin labsan ti kinalaing mo, ha? Kunam analaing ka amang ibabain, ngam anya nga ita, si kamat ti na ibabain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nanang, ayan na ni Manang Ana. Madama nga aglutluto. Mapaanak man ijay. Saan mo adisturbon? Tamabisinan ni tatang mo ang naggapo iti taltalon. Adalaang ibagakkan ko, Ana. Manang Ana, adaman ibagakkan ka. Jack pa'y nakaluto. Anya ayo day na. Amom ex mo? Sino nga ex ko? Ay na, adugayan ti ex mo niya. Ni Ruben ngay. Ni Ruben, apay? Nabayagan asaan kami ang nagkitkita. Manipod ng asawa. Tiniliw da. Apay at tiniliw da? Adda ka na si Kugan na bakit? Ay, unay mo daytan at chismis si Kamari. Isumuti ko na da.
Dayjay ka no abakat, sugar mommy na. Ay, imbag lakit din ata saan kami ang nagkatuluyan kin ni Ruben. Siya kumaitan ti kaasi aluklukwan na. Nakainaw ka din ni ading mo, ana. Ado ti ininnawan na nanang, apay aya. Kuna na ma't nga da istoryaan na intun madamdama. Ay na, chismisan na kamagayam ni Marie. Amo kami na mapaspasamak dito'y lugar tayo, kapukan kwa na. Bilibak kada kayo, ananang. Iso nga road, akay kayat na tirumwar amapan gumatgatang dita kantina. Tapno makasagap latta itinaduma-duma at chismes. Nalpaasa ko na naginaw. Ay kat umay kagtugawon dito'y nagtengaan mikin ni manang mo, ana. Ay, katwa na. Oh, anya manen ti istorya umong. Part 2, dya inistoryak itay kan kamanang. Anya, adda part 2 na dayjay. Gawan, in-text da kanyak ti part 2 na. Amo yumatan, ado dagiti katsismisak ijerwar. Ala, istorya nga rudan di part 2 na. Tanay, ang kaba-kaba to'y parukong kaw, kayat ko amaamuan. Ay, saan man aday tarubin ti pag-istoryaan tayo? Oy, still hurting pa ilaang. Kat nabayag damo nga min ang nagayan ayat. Makatawon laang nanang. Kunak no iso ti makatuluyam. Imbag ata saan, siya kumaitan ti luklukon na. Angam anya ita, bakit kan abalasang? Mari, may sa. Oh, dan ganyan ti part 2 ti istoryak ki din. Ala, aguli makan ana. Oh, kalpasan ana ti liw ni Ruben, tanakasikog iti bakit a sugar mommy na, adda man ang nagdarom. Sa bali mo't ababae dayjay. Ay sus, nagadaon. Agasam ngay data. Playboy mo't gayam. Oh, ayan na ngay ti part 2 na dita. Dayjay, indarom jay sa bali man ang ababae. Addan tumanan part 3 na. Padaanan nyo. Ay, girl, lumuklukmag ka. Wen nga rod. Hay, kurang ak ngamin iti exercise. Mano abulanan? Ah, anya man no abulanan. Joke ko lang, si Kama. Oy, saan ka masikugan niya? Amok mata saan, kasano ko maamasigkog ka, kat single ka man. Kat, isumad. Oray siya, kat masikugak samad tan. Ay na, saan aga po tadakkel ti tiyan ko kat masikuga kon. Naimas laang at talaga ti sidsidaan mi anya. Ne. Di magsensamot to'y tricycle ko Di ka man nagsao iti kasta manong. Gaputa siyak tinakalugan, ibagamon ti kasta. Joke. Angaw ko laang da jay, si kakitim. Agpapada kayon amanguy uyaw kanya. Gaputa limok mga. Angam, aguray ka man, ading ka. Apay ngagpaiso akila at alimok magka. Ay, kadgagangay na Kastumit at talaga no bumakatan ti tao. Kumapsot ti metabolism na iso alumukmug. Kastagayam. Apay, nadagsanak ka di una yun. Mariknak nga road. Uray la agbangking da iti sidecar. Ala, agpakutungak nga rodin no kasta. Ado kayon amanguy uyaw kanya. Ket no broken-hearted kan samat nga main. Aging gaita. Paka-broken hearted ak kumama ngay. Ne, kini Ruben nga ex mo Ay na, nabayag kami nga awan kin ni Ruben manong. Iso nga road, nabayag kayon nga awan.
Ngam isun sama ti paglukluk magam. Jay panagsinayaw. Apay asaan kayo amamati ang naka-let go ako? Karurod ko pa ikit din amang tinagan da dya tao. Ah, saan pa'y asim mangput ni Marie? Saan pa'y nga road? Imbaon ko itay alas 5 amapan gumatang iti sidaan tayo asaka ti manok di tatalipapa. Aging gaita, saan pa'y mutasim mangput? Napanannan ngay. Ay, jak nga rod amaw. Taawagak man. Alas 7 iti rabi eh. Sige, awagam man laangan. Api nga taamarabyan pa'y laang mo day di ababae. Hello, Manang Ana. Ayan mo, agawid kan, tani, mabisin kami. Nakagatang ka kanun iti sakat ti manok nga ipagpagatang ni Nanang. Aywan, ang dagayam di pagpagatang ni Nanang. Saan mo ang nagatang? Nalipatak. Kasano mga min? Chismisan dakdag iti kachinchinismis ko. Awanin ati magatang muta ni Rabiin. Kasano ngayon agungot ni Nanang? Agawid ka latan. Aguray ka, taadapay tuntunak. Anya day taatun-tuntunam aya. Di naggapuan di nagchichismisan da. Inununam pa'y tinakichismis ngamin. Kasano? Si Kati pagchichismisan da. Ay, may gayam. Anya, siya. Apaya siya. Mala ibagak tukon kain tun madamdama. Biro kak pay no sa dino tinaggapuan na dayjay at chismis. Ay agawid kan ko na. Sige. Bye, Manang Ana. Anya nga eh. Anya nga anya. Jay sa kati manok asidaon tayo. Ay, siyakmut ka no ti pagchichismisan da di tarwar nanang. Nagkuna ni Marie. Tapay ko maasika ti pagchichismisan da. Nasayaan ta si Mangput kan. Inururay nakgayam? Katuan na. Awan nagatang ko asaka ti manok. Nagsida kamin kininanang iti sardinas. Nagbayag ka mo amin. Tinunton ko nga rod no sa dino tinagtaudan ti chismis. Agtugaw ka man dito eh. Ta istorya day ta ibagbagam at chismis kanya. Mabalin ka di nga agangasakpay? Agangas kan Darasam. Oh, nakaangas kan. Pudnon samot. Oh, apay akitaam day to'y tiyan ko. Masikog ka kano? Nagkuna. Dagiti tattao Ay, dagiti padam at chismosa. Amin da. Dagiti agpukpukis, dagiti kargador, kan dagiti driver, si kati tapik da. Ay, saan ang masikog? Saan? Isumot ti kunak ang isumot ti chismis. Narawat aklaang amangan. Isuday ta ti ipalpalawag ko kat. Kabaalam nga ibusan ti nga bandihado nga inapoy. Ah, imbagam dayta? Ay sus, ibabain nak mo ilauna yan. Kat, tapno mamati da asaan ka amasikog? Asino tinangyuaras iti dayta? Isu ti kahit ko amaamuan. Rabi iuna yan, isu nagawid ako na. Idarom ko no asino ti mang perper di iti reputasyon ko. Aywan ipabalod mo. Kat baybayam ang malungtot iti pagbaludan. Ay nabilbil ko daytoy, kitaam. Katuan, nagdakkel at abay ti aglawlaw di tatyan mo. Kasla salbabida. Apay ngay anak ko, si kamot gaya man ti chis-chismisen da di tarwar. Ay, wan nga rod nanang. Agyaman ka kin ni Marie, tanalaing ang makasagap iti chismis,
Gapukun kwa na. Naamuan tayo adagos day taapan ng perperdida ken ka. Apay asyak itan nga iti pagchichismisan da nanang. Di mo pa'y kayat, kas kala artista. Uray sa anak ko na kasla artista nanang, basta sa andak apagchichismisan. Day, apay ngay anangisit mo tenday tabadom ama pa nagtrabaho. Tapno saan unay amadlaw day to bilbil ko. Sa bagay, saan unay amadlaw no agbado ka itinangisi. Oy, Marie, agring ka. Marie, Apay, amang riing ka, kat alas 5 pa'y laang. bumangon ka takadwaan nak amapan ag-jogging. Agjogging. Sa anak nga agjogging. Jacket. Kadwaan nak tapno bumasit day to'y pagchichismisan da atyan ko. Isuda Apay ko mga iramraman nak dita. Bumangon ka ditan. Ado ti makitam amabalin mo nga ichismis dita kalsada. Ay, wala niya. Mabait lang araw, tagsukata. Ay na girl, apa yan ang isiti suot mo ah? Ay, agladlading itak. Adami na tayo mi. Anya? Asino? Ay, condolence ah? J.E.P.S. at chismosa. Anya? Ay, kung naklagit din no asino yung minatayo ngay bagbagam. Ipis matlaganyam. Ay ngam aguray ka man. Anya ti kunam, chismosa nga ipis. Jay mangiwarwaras ama si Kuga. Ay wan anya. Ay, asino matay jay? Asino nga tatinang iwaras ama si Kuga? Nakadanon pa yan iji lugar mi. Sana siya ka. Saan nakakita ni ti kasta? Talaga ka di asaan asika? Saan ay siya kunakman? Sumuko kan no sika. Anya sumuko sa sawam? Idarum ko timang perperdi iti kinatao. Saan nga rod ay siya? Asino ti amom? Ada ka di man? No siyak timang idarum kan ka. Siguradwak amalungsot ka iji pagbaludan. Ha? Saan ka makapag-pedicure kan makamanicure iji unag? Ay, nagkas ang matan. Saan ka makapag-makeup? Saan ka makapag-heels? Uston. Sumuko akon. Saan ako naparigatan pa'y Ana, please? No saan asika? Asino tinaggapuan ti chismis ama si Kugang, ha? Ibagak ka din? Katibagamon, Ni Ruben, JX mo. Ti awanan boin! Oo. Ang ni di na kon idardarumuan. Ay, Ruben, agtungtung taman. Oh, Ana. Long time no see Oy, saan nakapanawan, Ruben? Agsarita tapay ko nak. Taan niya ko matipagsaritaan ta. Kahit nalpas na kon nga imbre. Damagampay lang kanyak data. Adda babae ana si Kugam. Kunak mutingking ka idi nga agsubli ka kanya. Kahit agpakasi ka kanya. No kasta, sika tinaggapuan ti chismis. Anya chismis. Lawlawag man no nya chismis dayta. Basta chismis, amumun dayjay. Ibagam ta ti klase a chismis. Chismis ama si Kugak. Dayta? Ha? Apay nga warwaras mo dayta, ha? Di mo ka di amo apakapir dyan ti kinataok dayta, ha? Amaw, iso nga ron nga raramidag. Si Pato
kansan. Kunak magking ka, saan ko akayat na makisina king kaide. Ang manya tinaramid mo, inataywan nak mo. Idarom ka talaga. Ay saan ka mabutang nga may darom. Namin ano na kon nga indardarom. Gapo iti kinaado ti babaem. Kaya da magayam. O nya, kaya't mo ti makisinublianan kanya. Ay pakpakawan. Uray siksi kalaangan tinabat-bat ti alalaki dito'y lubong. Jack kaya't ti makisinublan kan ka. Never! Adamat man ang ibagbagada kanyak, may papankan ka, Ana. Anya mananday ta. Saan na siya tinagapuan na daytoy, Ang mga nukusilapan nakmanan. Anya nga ruday ta. Ibagamon Ay, kwa. Naganak ka kanon? Anya? Itatabi masit ti tiyan ko. Ibagada naganakakon. Ay, anya lakit din aya. Kung nagmat nga imposible, naganak ka. Kat inal daw tamat nga kita dito office. Ni manen Ruben tinagapuan day ta chismisan niya. Kasano na mo, Amuklatan. Saan a talaga sumardeng day at tao amang perde kanyak. Ang bayam lang. Taamin nga ibagbaga na kontra kanya kat saan apod no. Ay, true. Nasakit lang tinakam na daya tao. Mala, intakit din nagmerienda. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.